Hojose Manipura sahi ani hara abalam amada India government sahi ani mukhara kosi waroshin porotana thamakanda ikang khangongdana lengang mapusi hamdegi lauthoe hairaga piar thamjalakanda aikhoidi yamna singnaba phawba mawongda lana tarang ba asengba mokhoi apamba lan tawraga waroshin dana drama ge waroshin mamba masat amakhakta aikhoi khuding makta hujiksin namtharaga thame masimak thawai mirena taraina laujade namdam masida sahi ani mayumda makaida punsironde gi natheira kanda namdam sigi tongan mafam kaya da khungakpa haidana akhoi gi chaglo la silaura kanda iramda masibu kanjana ba puru masibu kanjana ba maramdam kanjana ba yekna ba maiti ba pi ba ngamna ba yekna ba gi mamangda palloina samballoina lepa kanda iramda masibu kan la laki visa sing kaya dagi angam ba khulai me khai lokhatna ba gi damuk sem sadun lokhatkre khulai lokhatkra ma tungda laihori ba lamdam masigi maman yamla ba ibung ipai sai na khuding makta hamsat hamboina ba wakal da tunghan na ba ma masat ama bakhoi da khudol oina tamle simaktana maram warakanda ninghal na rabra haibigi mi pai ba leijadana lamdam sigi mama masakna lamdam sigi luk ama oina lamdam sigi mama kaya ko samna rakanda ngasidi arambai gi cha singi naw singi mafam da lak tu nai khoina ngasidi bakhoi ge mayuk na duna nuksina wari sabagi aduguma masat ama khang masi kana ko mana hai hujikti la loire kapna dre pia la e India lenga na phajana mong si loshena basile nakoi na yumda hankhro haiba yaudaba mama laite aduma haiba mama laiko masi tasena make idi mama moina masi moina masalo moina hayenja ningde kari ki demakta lamdam masi bo sahi ani lan tawrak padana nakoi gi narai bo marai bo oina thado ga thamakanda hujik na khulai lo khakre kanda lal loire mayumda hanjalo hairi si kaino hujik lan si karai de loirege hujik karai de lai lo loide Land ya anauba policy ma yalibra haibigi mi paiba lei khoida maramdi land bu sunna losan ba yabra piar thamda di la losan ba yadabra india government na khoidi yengi ba mieng che kadi no kadai den kadai ba hawda bo khoina khoida minung si thamina taga thamde haiba se masi miyak khuding mangna nong gi tapna khanga aban siguma tanja amada aseng yenga kada manipur ge praja khuding ma punsanna ba yadana leiringe tanja se piar thamjala kada akhoi gi lu yang loina tudera pa haiba sidi drama gi waroshin kawai